Anggo hudingat haganup dear ni layak-Mu Tuhan, buei tumang lang tarsuhati. Hape goluhku lang talup i lobei-lobei-Mu Tuhan, ai uhum do namin rupeihu. Oh, idop ni uhur-Mu manogu-nogu au, holong ni uhur-Mu mambobai au. Huboban ma Tuhan goluhku Bamu, ai Ham do botohan bangku on. Holong ma Ham. Anggo hudingat haganup dear ni layak-Mu Tuhan, buei tumang lang tarsuhati. Hape goluhku lang talup. Ase ibuka hita acara pamangkoton rumah. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Pasalmen 127 ayat 1b. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do halojaon ni halak na manukangi. Anggo sonai, husungkun ma nasiam suhut, Bapa Aspada Sijabat, Inang Rimarita boru Purba. Porsaya do nasiam, Naibata do na mampargogohi pakon na masu-masu nasiam, boi nasiam pajongjongkon rumah on, janah mangiankon ibagas damei? Porsaya do hanami. Dear, tarima kasih ase paima ibuka hita ibagas goran ni Tuhan. Ondoskon nasiam ma lobei gunting pakon kusni. Ya, boru, hasomani nasiam. Hata-hatana, dah? Gunting, lain, Mak, langsung. Langsung gunting, Amang, ya. Ya. Demi nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah yang Maha Kuasa, syukur dan sembah bagi-Mu atas kemurahan-Mu buat saudara kami, keluarga Sijabat, yang Engkau anugerahi rumah baru. Allah yang Maha Baik, Engkau sungguh ajaib di tengah-tengah keluarga kami. Kami bersyukur dan bersujud di hadapan-Mu. Dan kini kami bersukacita bersama saudara-saudari kami seiman, segereja, saudara-saudari kami semarga, saudara-saudari kami sekampung di tempat ini, mensyukuri atas kemurahan-Mu ini. Dan kepada kami telah diserahkan boru kami, gunting sebagai lambang membuka rumah ini. Ya Allah yang Maha Baik, bukalah tangan-Mu memberkati keluarga ini, Bukalah tangan-Mu memberikan rahmat-rahmat kegembiraan dan sukacita bagi keluarga ini. Semoga kelak mereka bersukacita di dalam rumah ini, dan setiap orang yang masuk dan keluar dari rumah ini senantiasa memperoleh sukacita. Mereka juga dapat mendapatkan anugerah-anugerah yang indah daripada-Mu di hari-hari yang akan datang, hingga mereka bersukacita dan mendapat banyak rahmat hingga hari tua mereka di rumah yang Kau anugerahi ini. Allah yang Maha Baik, semoga Roh Kudus, Roh damai tetap berdiam di tengah-tengah rumah ini. Semoga cinta dan damai senantiasa berada di dalam rumah ini. Kasih-Mu senantiasa mengalir bagi mereka dan bagi semua orang yang masuk dan keluar dari rumah ini. Tuhan yang Maha Baik, akan kami gunting pita ini dengan kuasa-Mu. Kami gunting pita ini dengan penuh syukur sebagai lambang cinta-Mu dan sebagai lambang terbukanya kasih-Mu buat keluarga saudara kami. Allah yang Maha Baik, perkenankan kami, semoga acara yang didaraskan, yang ditata oleh para dewan gereja berkenan kepada-Mu, menjadi sembah pujian dan kemuliaan bagi-Mu. Karena Engkaulah Tuhan dan Allah kami, yang hidup dan berkuasa di dalam persekutuan dengan Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Demi nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tu hamuna ianakkon nami Sijabat dohot boruna. Suang songon i na huparsangapi hami dongan sahuta paradatan di inganan on. Tarlumobi ma di hamu dewan gereja, pangula ni huria. Mauliate atas kehormatan na pinasahatmuna on tu hami. Sai ditangihon Tuhan ma angka tangiang na pinasahatmuna. Jala marsahala ma hamu mamintori, mamodai, dohot manogu-nogu angka ruasmuna di tonga-tonga ni hurianta. Antong, atas kesepakatanta bersama sian dos ni rohanta, hugunting hami ma pita on dohot pangidoan nami tu adopan ni Debata. Hudaraskon hami ma songon hata ni situa-tua: Andor has ma andor his, andor sihora-hora. Ianakkon nami, boru nami, angka bere nami, mangingani jabu on, horas-horas ma torhis-torhis, maduma ma tangkas mamora. Asa horbo ni baniara ma di babara unang palua, unang malua. Di jabu nasida na so jadi marmara, di huta na so jadi mahua. Emma tutu, hupatolu hali hami ma, asa simbora ma jurguk. Di dia hita simbora na jurguk rata-rata, di dia hita na pungu, tarlumobi ma di bagas on marlungguk, di tonga-tonganta ma Amanta Debata. Antong sian asi ni roha ni Debata dohot sian lomo ni rohana, hugunting hami ma pita on, taolophon tolu hali horas. Horas! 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 Ya, suhut menyerahkan, suhut, suhut. Suhut menyerahkan ke majelis. Pendeta, ya. Silakan majelis, silakan. Oke. Suhut. Suhut. Sini, suhut. Sini. Hula-hula Purba, dampingi nasiam, hula-hula Purba. Ase hita haganupan, biar ase ibuka hita, ibuka hita ma rumah on, ibongkot hita ma rumah na martuah on, nasiam suhut, domu hubani pangakuan nasiam nongkan. Na buka ma rumah on, ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Na Pansing, na buka ma rumah on. Togu nasiam. Ungkab hape bagas on, sai anggiat ma bagas on, bagas bagandit on, panggomgomi na asa pangisina. Taruh ma tolu hali horas. Horas! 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 Iya, iya. Dia mana sih dah? Tapi di keluarga hula-hula baru benar. Udah dipasang. Oke, mangolu dulu kan? Mangolu. Iya, horas. Mana? Ya, udah dipotong ya. Sudah hidup kan? Iya, terima kasih, kembali ke tempat. Bagaimana siap kembali tikar lalu dipersiapkan? Ya, bentar lah, kok, Kaleb ya. Kaleb. Ase pasongan hita, buka hita ma acara kebaktian ibagas rumah. Ponduk hita uhurta, buka hita ma. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Ai seng tarpoli onjolan na legan sobali na dob pinajonam in, ai ma Jesus Kristus in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, ibokkot hanami ma sadari on rumah on, maronjolan hubani hatamu na mapansing in. Bani horja pamongkoton on, manumpang ma Ham, ase gabe hataridahan ni haporsayaon pakon pamujion nami on hu Bam, ampa bahen hasangapon. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, hanami martonggo. Amin. Ya, mandorong kita bahwa Ya, ase pe masuk hita ambilan, nasiam hasoman pimpinan, boi ma lobei nasiam. Martonggo hita. Gok malas ni uhur nami Tuhan bani panorang sadari on. I rumah on Tuhan. In ma mangkamalaskon pakon mangolobkon pasu-pasuMu hubani keluarga hinaholongan ni uhur nami on, Aspada Sijabat, Lumarita boru Purba on Tuhan. Saut ma ibokkot rumah on sadari on ibagas Ham. Jadi bani acara on Tuhan, patotah Ham ma malas ni uhur ni hanami haganupan ijon marhitei hataMu. Hata hagoluhan na sihol jaloon nami in. Ase hataMu in ma tongon na gabe panotap bani keluarga Bapa Sijabat on, na mangiankon rumah on Tuhan. Janah hataMu in ma homa na gabe panotap bani horja malas ni uhur sadari on. Domu hubani adat ni hanami hajolmaon pasal pamongkoton rumah. Ase marsahap ma Tuhan sirsir hanami manangihon. Amin. Ni Naibata na gabe ambilan banta bani panorang kebaktian pamongkoton rumah hinaholongan ni uhurta on, keluarga Bapa Aspada Sijabat pakon Inang Lumarita boru Purba on, ibuat hanami do hubani surat ni si Paulus bani kuria Roma. Ai ma na isuratkon bani Roma bindu 11 ayat 36. Roma bindu 11 ayat 36. Dear ase hubasahon, tolong ma nini ijai. Ai humbani, marhiteihonsi, anjaha hubani do haganupan in. Bani ma hasangapon sadokah ni dokah. Amin. Salinari, ulangi mambasahon, ai humbani, marhiteihonsi, anjaha hubani do haganupan in. Bani ma hasangapon sadokah ni dokah. Amin. Ai ma horas. Horas hubanta haganupan. Horas. Horas Bapa Sijabat. Horas. Purba, horas Purba. Songon na karingaton do Sijabat on. Alani malas ni uhur ni sadari on tene Bapa. Ya kan? Malas ni uhur ni ham kan Bapa kan? Luar biasa malas uhur. Horas hita haganupan ijon. Horas. Iya, anggo hanami Kuria Batu Lima, pimpinan ijon, Bapak Ketua, Wakil Sekretaris, Bendahara, hanami pandita, malas tumang tongon uhur nami sadari on. Mase? Di tengah-tengah kondisi krisis begini, bahkan WHO, PBB juga sudah memberi warning. Bahkan juga Menteri Pertanian juga sudah memberi warning. Dengan kondisi pandemi corona ini akan ada krisis pangan. Mendengar kata krisis pangan kan megah apa kan? Krisis. Tapi puji Tuhan. Puji Tuhan. Mulai menyebar COVID-19 on das Indonesia. Dan pada saat itu juga rumah ini sudah mulai dibangun. Ibaen hita ma peletakan batu hundia ijon. Datang pula corona ini, kan begitu. Tapi husungkun ma ham Bapa Sijabat. Sadokah ipajongjong on halani corona on, tenang do ham, atap haru do ham bagi-bagi. Ah, musik ya, nah itu. Halani corona on. Gimana kira-kira Pak Sijabat? Ada pengaruh corona ini untuk bangun rumah ini? Gak ada kan? Lancar aja. Sawit rendah pun harganya nggak masalah kan ya? Iya. Artinya ini suatu sukacita buat kami pimpinan yang ada di GKPS terlebih Batu Lima. Ternyata age pe dengan kondisi pandemi corona ini yang ekonomi begitu anjlok, kondisi di mana-mana begitu anjlok sehingga pemerintah harus juga melaksanakan pembagian BLT selama 3 bulan. Di mana-mana melakukan aksi kasih, pembagian sembako. Karena dampak pandemi corona membawa krisis yang mengkhawatirkan buat penduduk Indonesia. Tapi puji Tuhan, jemaat GKPS Batu Lima, walau di tengah-tengah corona, masih bisa menyelesaikan pembangunan rumahnya. Puji Tuhan. Jadi kuah nami pimpinan ijon malas nur nami jadi bapak terakhir kan. Ternyata bani corona pun jemaat kami masih bisa menyelesaikan pembangunan rumah. Nah, hanari anggo sompat halani corona on sagang ma rumah on. Ini tidak bisa dilanjutkan. Iyo. Batu sudah naik sampai ke atas, atap belum dipasang, datang corona. Gimana itu ya, Pak Camat ya? Tapi puji Tuhan selesai sampai, oh, lo jongjong pe kan kita berdiri depan pintu itu mau masuk, tanpa kaca bisa lo berkaca melihat ke bawah karena kilatnya keramiknya kan gitu ya. Puji Tuhan, malas uhur Bapak si Camat, inang boru-boru, Pak. Jadi inang boru-boru pinokkan butor ke diri terus sambil berkasa begini. Dengan jenges anak kerama, jenges tuh. Saya ke Bapak si Camat tuh, dia santai-santai aja. Begini. Artinya apa? Nasihat ibadah Nabi, apa yang mau disampaikan firman Tuhan di sini? Untuk kita semua, keluarga si Camat, inang boru Purba, tondong, hula-hula Purba ini juga. Kita semua di sini yang mengasihi, yang bersukacita bersama keluarga si Camat, semakin disadarkan bahwa acara ini, rumah ini bisa begini megahnya berdiri, lampunya juga, waduh, lampu hias hampir setiap ruangan, kan begitu kan? Mau masuk ke rumah juga tadi lampunya sampai ada langsung mantap angkatan tuh mau tarik giring-giring zaman di dalam. Wah, itu dapat dibayangkan seperti di gereja itu, menarik giring-giring dari pintu itu tadi. Ini semua adalah berkat Tuhan hubani keluarga si Camat. Ini semua bukan karena kemampuan, keadaan, kekuatan nasiam keluarga si Camat atau keluarga Purba. Tapi ini adalah holong kasih Tuhan yang luar biasa bani nasiam. Lang ipaturun tarbador nasiam. Tuhan tidak membiarkan terganggu perjalanan pembangunan rumah ini. Mungkin kalau terganggu juga mungkin banyaklah beban buat nasiam. Mungkin Pak si Camat on pe hukuri pe marayah ma ia. Halani aha? Adong ma hosohan ni Malaysia. Nah, deh, masih soh rumah ai. Kan begitu kan? Soh ma halani corona on. Tapi ini tidak jalan terus. Jadi ikode pe Pak si Camat on mangkocok teh susu dia pe dengan percaya diri ya. Kan lain apa kan? Iya. Tapi kalau sempat ini tadi berhenti, walau kopi susu itu kan doding ma Bapak si Camat on, doding ni John Eliaman. Bigar ma da ini kopi susu, kan saut salosei rumah, halani corona. Wah, kibuk pe no. Topi nari mandodingi mah, kan itu kan? Topi nari mandodingi, roh ma catering. Catering bagi nang buat rumah. Atap salosei bulan bemo. Catering kan? Sukacita semua. Dan ini yang juga Paulus ingatkan kepada jemaat di Roma pada saat itu. Karena apa? Karena orang-orang yang di Roma, orang-orang Kristen pada saat itu kurang menyadari bahwa semua itu dari Tuhan. Mereka merasa kehidupan ini adalah karena kemampuan mereka. Roma itu termasuk satu kota besar dan hebat. Jadi semua, wah, saling bersaing, saling berlomba. Jadi Paulus mengingatkan jemaat di Roma, ai humbani marhiteihonsi anjaha hubani do haganupan. Dalam bahasa Indonesia begini dikatakan, sebab segala sesuatu adalah dari Dia, yaitu Tuhan Allah, dan oleh Dia, dan kepada Dia. Diingatkan mereka, ase nasiam kuria Roma on, ingat nasiam, semua ini adalah dari Dia. Ase boi lobei di perikot tahun kalau kita baca ke atasnya itu mulai ayat 33, ai seng tarpingkiri. Tidak terbayangkan bagaimana cara Tuhan itu. Dan kami percaya juga itu juga yang terjadi di keluarga si Camat ini. Tidak terbayangkan bagaimana cara Tuhan menyelesaikan rumah ini. Harga sawit rendah tadi, Pak si Camat. Udah naik. Kemana ya? Sompat do lemas tadi. Iya, sompat do lemas nang bangun mati. Harga sawit turun, corona oke. Tapi ada cara Tuhan, perlahan tenang. Tenang ma ho Bapak Eksa, ini Tuhan ai. Salah ni bendahara Bapak do hobi kuliah on. Huisi pe baju-baju. Kan bendahara Bapak bilang kan? Iya, huisi pe baju-baju. Gok ma bajumu, pasal osion ma. Ho pe Mama Eksa, tenang ma ho, mangajari ma ho isiko. Pasalosei ma horjamu, anggo rumah ai, salosei ma, ini Tuhan ai. Gati do tongon, iahapkon hanami Tuhan. Hidup ini adalah karena perjuangan kami. Hidup ini adalah karena kemampuan kami dan karena kuat kami, Tuhan. Sehingga kami sering sekali dalam hidup ini, Bapa, tidak menjadikan hidup kami dan berkat-berkat yang ada dalam hidup kami ini, Tuhan, untuk kemuliaan Bapa. Kami ingin kami yang hebat. Kami ingin kami yang besar dari berkat-berkat yang ada di tengah-tengah kami. Kami tarima kasih bani hatamu. Na ipadas Paulus ijia bani kuria Roma, das bani nami. Bahasa haganupan na bani gulu nami. Semua yang ada dalam hidup kami adalah dari Engkau. Dan kiranya itu juga kami berikan untuk kemuliaan nama-Mu, Tuhan. Sonai ma tarlobih acara pamongkot. Na paingatkon hanami, keluarga i na maruman ni uhur nami, keluarga Bapak Eksa. Ndang amiankon rumah on, ondos ma tongon Tuhan bahasa. Rumah on boi ibongkot sadari. Rumah on boi iankon sidea sadari on. Halani holong-Mu do hu tongah-tongah ni sidea. Urupi pargogoan ma sidea Tuhan, ase bani goluh ni sidea tongon gabe hamuliaon bani goran-Mu ma goluh ni sidea Tuhan. Gabe marsahap Ham Tuhan marhitei goluh ni sidea i rumah on. Lambin tarbarita ma Ham Tuhan marhitei sidea na mangiankon rumah na martuah Bapa. Tarima kasih ma bani haganupan holong. Tongkin nari iurupi hanami ma horja malas ni uhur nami on marhitei horja adat ni hanami hajolmaon. Ondos ma haganupan in Tuhan. Ase pasu-pasu ma haganupan ranggian ni acara na laho iurupi tongkin nari. Ase haganupan ai homa Bapa, gabe parhitean keluarga Sijabat pakon keluarga Purba ma homa in. Hanami haganupan na marsihaholongan ijon, na totap martarima kasih mamuji pasangapkon Ham. Marsangap ma tongon Ham Tuhan marhitei horja malas ni uhur pamongkoton rumah sadari on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo, jalo Ham hanami, riap pakon tonggo nami. Amin. Andorang hita das patogu galangan, patogu palengpeng. Andorang hita Haleluya nomor 411, ayat 1 pakon 2. Ham Tuhan, Naibata, Bapa parholong ni atei, paridop ni uhur, sitompa haganup na adong, simada kuasa, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih pakon puji-pujian ma isombahkon hanami hubamu. Halani marhitei idop ni uhurmu, domma ibongkot hanami rumah ni hasoman nami. Herbang ma tanganmu ijon, mamasu-masu sidea, arian pakon boru. Ham ma na gabe batar-batar, benteng na toguh, manjagai, janah manramotkon sidea humbani sagala sura-sura ni parjahat. Totap ma hatamu na gabe onjolan ni pargoluhan ni haganup pangisi ni rumah on. Gabe rumah partonggoan ma on, ianan ni sidea mangindo gogoh ampa pangurupion bani haganup horja harosuh. Patotap Ham ma pasu-pasumu ampa haporsayaon nami rombang, ase riap hanami mamuji ampa pasangapkon Ham bani goluh nami on. Marhitei pasu-pasumu, ipatumpu hanami do galangan nami on, janah iondoskon hanami ma on ibagas uhur martarima kasih hu Bamu. Sai jalo janah pasu-pasu Ham ma, ase haganupan bani harajaonmu, bahen hasangapon ni goranmu. Ipindo hanami on hu Bamu ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo ni ajor ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i surga, Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma banta ganupan. Horas. Nuntuskon bani tata atur ni horas. Olo. Dohot mani atur i sude saluhutna. Jadi mana di sudut berarti. Unang pola di boson. Kalau nomor di son ningku, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma, songon on amang hula-hula nami Purba dohot tulang nami Purba. Jadi tama do hita mandamorati Tuhanta. Sabotulna nian, dongan sahuta nami, manise ma hamu annon. Dung sidung manise, dialusi hami ma, dung sidung dialusi hami, mardalan ma annon, tulus panganon, tulus ni saluhutna. Dohot na opat bodas maluma. Dung mardalan i, dibaen nasida ma annon dengke tu hami, parboruon nasida, dohot tulang nami. Mardalan ma. Masalah on, jadi songon dia na uli, songon dia na denggan, i ma baen hita. Ai ma, sian hami dongan sahuta. Jadi marangkup ma na uli, marangkup ma na denggan. Songon i ma dongan sahuta ate, nga ditoloi dongan hula-hula nami nangkiningan dipasahat ai ma adat na hombar. Ayo, jojok, jojok. Tuan boru nami, baik tuan boru. Angkat kamu jauh tu jauh nasida. Tu punguan ni Tongga Purba, Tongga Purba. Olo, punguan Tongga Purba. Baik, kamu sila tu, leku. Boleh. Tolong ma, naruhan, sareman tu, sareman na marlaut tubu. Marlaut tubu. Sama tu, na, tu apa? Jadi, songon i ma, dia hamuna borunami. Gabe. Bagas jama. Di na mangompoi sibaganding tontong. Roh do hami sian las ni rohanami, dohot sian unduk ni rohanami di adopan ni Naibata mangompoi hamuna. Asa anggiat rap martangiang hita tongah ni hundul on tu adopan ni Amanta Naibata, di na mamasuki sibaganding tontong. Asa tua maima-ima, tua mamasu-masu ma sibaganding tontong di ngolumuna, sigomgom nasa pangisina. Hupasahat hami dison tingki na mokmok, asa tumokmok ma hamu mangan panumpang karina na roh, janah tumokmok ma hamu mangingani sibaganding tontong. Dengke na ganjang on, asa tu ganjang na ma umurmuna, ganjang barita gabe, ganjang ma barita horas tongka ari joloan on. Jala dengke siudur-udur on, asa udur hamu tu uhur, udur hamu tu bagas, manjangkon angka pasu-pasu sian adopan ni Amanta Naibata. Jala dengke sahat ma on, asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu hamuna. Indahan sipailo, lohot ma angka na uli, angka na denggan, pasu-pasu sian adopan ni Amanta Naibata di parngoluonmuna. Sai anggiat ma dipasu-pasu Amanta Naibata na niba ni tanahmuna di huta nang di bagian pe. Gabe na niulamuna, siur na pinahanmuna, horas angka jolma tu joloan on di na mangingani sibaganding tontong. Antong hupasahat hami ma sipanganon na tabo on tu hamuna, tabo ma parngoluonmuna tu Amanta Naibata. Jala hutangiangkon hami ma tu adopan ni Naibata, huhut pasahathon hata ni siurup-siurup. Tagap ma hamu, Amang. Sai tadi ma Amanta Naibata, dipasu-pasu ma di parngoluonmuna. Asa ganjang ma aek di bondar, tio ma aek di sungai. Di na mangingani bagas sibaganding tontong hami. Dipasu-pasu Amanta Naibata ma sian tongah ni bagas on. Sitorop pinompar hamu di anak dohot di boru, jala tangkas siganjang umur. Hupaduahali hami ma, asa rumah ijuk ma on, padu-padu rumah gorga. Sian tongah ni bagas sibaganding tontong dipasu-pasu Amanta Naibata ma. Sai sisorakkon angka na bisuk ma hamuna, dohot boru na pantas na roha. Sasahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat hamu bongot tu tongah ni hundul on, tu tongah ni sibaganding tontong on. Dipasu-pasu Amanta Naibata ma. Leleng hamu mangolu, sahat tu panggabean, tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma hasahat ni hatanami, di angka pasu-pasuan, tambahan nami do. Di na pasahathon ulos hami, gabe, Amang Boru. Gabe, Amang Boru. Tole, roh hita na pasahat angka ulos. Angka pariban nasida, roh buat hamu. Jadi bukti ma, ala dong ulos di bapa, ina parjolo on, baru tu hita. Ya. Jadi, Bapak, di hamuna lae nami dohot boru nami. Parjolo sahat ma tu tabi ni Bapa. Bangga sungguh luar biasa beliau. Taboto do penyebabna boasa dang buei imana tolhas sahat tuson. Dia cukup beralasan yang tidak boleh terbantahkan. Bahkan di parsohotku pe dang sahat imana tolhas. Jadi, tacoba do membuat berbagai cara. Tondina ma na manggomgom ate, ito, no, ada. Nah, jadi sahat ma tabi ni Bapa. Dison humbani hami. Oh, antong hupasahat hami ma jo ulos ni Bapa. Asa siganjang umur hita, songon bapanta dohot omanta. Sebetulna sungguh luar biasa tu situasi. Antong hupasahat hami ma jo parjolo ulos ni Bapa on, alana sebetulna ulang dapat. Alai hita ma manggenapi. Dison ulos ni Bapa dohot tangiangna tu angka hita pinompar. Asa anggiat marhite ulos on maminta mamasu Amanta Debata sibaganding tua ni on. Asa tua maima-ima ma on, tua mamasu-masu di angka pinomparmuna tu angka ari na naeng ro. Asa bagas sibaganding tua ho, bagas inganan marlas ni roha. Parrapotan ni na magodang, parmiaman ni angka dakdanak. Antong dipasu-pasu Tuhan ma hamuna, asa siganjang umur gabe torang pinompar tu angka ari na naeng ro. Songon ganjang ni ulos on, ganjang ma barita uli, ganjang ma barita gabe tu hamuna. Songon torop ni rambu ni ulos on, torang ma pinompar ni anak, pinompar ni boru ni hamuna tu angka ari na naeng ro, tamba ni na adong. Songon kapal ni ulos on, hapal ma parlondihon ni Amanta Debata di daging nang di tondimuna, di ulaonmuna di huta nang di bagas pe. Antong sahat ma tangiang ni bapa. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Ibana. Ampe hamu ma jolo ulos ni bapa. Taris. Udah. Jadi, masiak kami hula-hulamu. On ma jo lunas ni. Sasintongna, rap patupahon do hami do angka pumba ni suruh, molo tonga do pe angka pribadi. Alai anggo ulu ni rombongan, on ma na tupa sibahen nami. I ma ulos bintang maratu. Asa marsahana bintang-bintang ma hamu di pargoluhanmuna, tarlumobi ma di karirmuna i. Songon i ma nang lenggu di parkarejoanmuna, marsinondang ma hamu songon bintang di na holong. Maratur ma di hamuna ia angka pansamotan tu angka ari na naeng ro. Diaturhon Amanta Debata. Ianakhon hamu tu dolok dapotan ampang-ampangan na lonang. Iatuan hamu tu toruan dapotan doli na tio. Suang songon i nang angka berengkon. Asa gabe angka anak na bisuk on, angka anak sihol poda tu angka ari na naeng ro. Donganta on saur matua tu angka ari na naeng ro. Antong tangiang nami tu Amanta Debata. Sai dipasu-pasu ma hamuna, ganjang ma aek di bondar, tio aek di sungai. Sai dipasu-pasu Amanta Debata ma. Tangkas ma hamu sitorop pinompar ni anak nang ni boru, jala tangkas ma nang siganjang umur. Betul. Asa torop ni bani ara ma dipabara unang madua. Di na mangingani sibaganding tua hamu. Di bagasan na so tupa marnara, di bagian na so tupa marnara. Asa sahat ma solu, sahat ma tumang. Pasahat hami ulos bintang maratu on. Sude angka hata pasu-pasuan. Pininta ni angka situan na torop, tarlumobi ma sian hami angka hula-hulamuna. Suang songon i pininta ni tangiang ni angka amanta pendeta nang angka majelis gereja. Sai dipasu-pasu Amanta Debata ma. Leleng ma hamu mangolu, tangkas sahat gabean. Betul. Raja nami, ina ma hata sian hamu te mabiar mitik hita te. Olo, olo. On, sada nai, sada nai. Nah, ini untuk kalian. On, ulos magiring on dohonon nami. Asa magiring ni anak, magiring ni boru. Tu angka pinomparmuna, tu angka ari na naeng ro. Magiring di angka hapistaron, di angka prestasi. Eksa ya, internasional. Ya, puji Tuhan. Apa tadi, karya komik apa? Si Tio, tahu nama Tio itu, tulang yang beri namamu Tio. Jernih, bening, setetes tapi bening. Nah, di situ dia. Nah, ini namanya ulos magiring. Ulos penyerta. Artinya dia menyertai segala sesuatu yang baik, menyertakan segala kebijakan dan segala kebaikan. Semoga Tuhan memberkati kalian di dalam menempati rumah yang baru ini. Amin. Senantiasa bersyukur di hadapan Tuhan. Ya. Amin. Amin. Masuk apa? Masuk apa? Mabiar mitik hita. Oh, mabiar mitik hita. Lo pe musim lagi, oke. Mitik hita pakai mana pasu-pasu. Firman terbuka. Horas. Horas, horas. Langsung, Pak. Ikuti, Pak. Siap. Halo. Siap, Simon Tulang Purba. Ya. Langsung ma dohot bona Tulang Purba, teman. Olo. Oke. Murah rezeki. Amin. tulang Purba do huna, boru tulang Purba. Memang. Kamu dibagi sipanganon. Ayo. Dibagi ma sipanganon. Ya. Ya, oke, oke. On ma, dari Iya, Bang. Di mana dibuat? Dibuat. Itu nanda acara. Jadi, sebab Tuhan akan ada orang kami. Molo hita na di luar, maka pun bisa bilang. Ya? Oh, ya, langsung, Bang. Oh, Kita terima kasih bani Tuhan Naibata. Na ija ibaen hubanta panorang, boi hita horas-horas, jorgit-jorgit bani panorang on, i ma marhalanion panogoran nami, ronsi pahompu nami Ijol, na mamasuki sibagai tuah bani panorang on. Ya, nami tulang pakon bona tulang Ijol. Ya, sonon dope parroh nami, ulang songon nasiam. Bahat do namin nami, tapi on pe na roh. Maklum nasiam, halani situasi. Jadi, sihatahon nami parlobei hubani nasiam. Nangkon ai do parsitumbuhan nami, tangan na manting hubani nasiam, ai ma songon na niatur. Sai andohar ma satonggo hubani Tuhan. Sai atur ma hu lobei ni ari on haganup langkah ronsi tujuan ronsi cita-cita nasiam, tarlobih pahompu nami on. Ro banggal, anak na marsikolah. Sai dapot ma sinita ni uhur ni sidea. Janah pintar-pintar sidea i parsikolahan. Jadi, sonai ke nasiam panogoran nami, ke boru nami. Harapan nami, sai panjang umur ma nasiam. Mangingani sehat-sehat ma nasiam. Mangingani sibagai Tuhan. Tambah ma homa parrajekion, pasu-pasu ni Tuhan. Holong ni atei ni Tuhan hubani nasiam. Ase tongtong nasiam marmalas ni uhur, sonai ke hanami tongtong nasiam. Jadi uhurhu, atap ma sonai pe, pambahen ni tondong, tulang, sonai ke bona tulang, ulang marroha bahenon uhur nasiam, nasiam ma, borsih ni uhur nami do ai, ya, sonon pe tambahen hanami, ya, haganupan harapanta pasu-pasu ni Tuhan do sibanggalan. Jadi, hanami tulang pakon bona tulang, ya, songon na laho mangondoskon ulos, ase ibahen tulang malori. Ya, langsung aja ulos, tulang. Langsung aja ulos, tulang. Iya. Jadi, on ma ulos ganjang rambu, ulos pamalas daging do. Ulos sibahen pasu-pasu ni Naibata do. Jadi, parhitean on hubani nasiam. Parhitean ni Naibata, marhitean ni tondong. Roh hanami do, songon na mamasu-masu, tapi parhitean do hanami masu-masu, ulang Naibata do sibere pasu-pasu. Iya. Ai do. Sabu situ kurang tulang. Ya, baru. Mantap, yang baru bunyi. Jadi, songon i ma, molo adong dope naeng mangulosi, songon pasu-pasu, tadi hari, sebenarnya suto. Molo adong dope, saya katakan. Pasu-pasu ai do, jadi, marmalas ni uhur ma nasiam. Dos uhur nasiam i rumah on. Terutama. Dos uhur nasiam, jadi pasu-pasu, lagi pahompu sehat-sehat. Ayo, teman. Iya. Terima kasih, teman. Gabe pahudul, teman, ni. Tinggal na tulangku. Dohot bona tulang nami, Purba. Jadi, pai mas panganon hita, berdaya juga nyate, mata raja ma hita. Nah.